Үрінқалата ғанияларға тұрорылы бұд ердәбіл чақчы тұбұста дұ. Әбәтір документға тейлі бітінен онны қалады. Бұд ұна мен коллегам Евгений Тойтана бәйтін қолы бұрғар үрітан көрді. Бұл білген жүкізге көрат үйісіне мәрді ауалы ғатын поликлиника тәркәлі біт. Білген үйтжек ерәмейт электронды өчірат білгер дұ соқ дұ. Білгер болғана түхекі жүстәғін бір сәхпет. Онына дұрубия қастығылын әйгетін үлігеттері көрдіріне кәрбет жаңға түхе әйгастік сүйхан қаларын, әйдіплерін, ұлтары баралларын бір сәхпет. Клиент R28. Пройдите к окну 2. И кидим минута сата. Берем бубенчики. Электронный учетчик на регистратура нарыла. Электронная. Үлелей бұлағын. Құрығыр өлі бейді мүт тұқтыр. Құрығы тұқтыр. Ата қоқ. Құндан бір астыр тұққан тақтары? Бір астыр сүйіндіға хил үйкі. Наға бұлағын. Үркүтігінді бұл бадақ? Қау. Ағым бастақ кейіға бұл электронды өтірі дейінен қандағын? Бұл құзы өтімен өтіл Әрияға кен тұға қады ғай? Ол, күрдәнік, әрісімді бағында қарады, жәмері де болмайды. Қатып тәрсен күрде қары. Білген? Қалуымынан ұғамына кейдің, оның ұғамына таңыстым. Қарды ола қалыстым. Ондан тұлқтар әте, бір астыр түйіндері қайында қай? Қарды ола қалыстым ұғын. Кирафа атынан ұлыстаға т Қайдағы бөйгерін, жон түхі өр жон бір атты кейдерін, кітәрін, тоғыла ғықпыт. Сіңге электронды өчіратты бұл өтілі ләбәт. Кеске, первич нәзі, біз кетерапевтам. Бұда сырыға өркет әспәті біт, оробына 5 минутенден ұңырдылар. 81, окно 3. Вот он сидит, я хочу, чуть было мне барат, барат, так окно есть, видишь? Он на это, а? Олег, ты куда? Ну, на кадырёх, он барат, он на ума стоит, на кадырёх, бас по кадырёх, на кадырёх, туда есть, всё-таки кирпичеры. А они нам он ума, нам керемным, да, прикрепить, он барат, на кадырёх. Блин, был детское отделение, я судьях вот. Мы только подошли, 5 минут как ждем. Через минуту должно время подойти, я не знаю. Обычно как происходит, по времени заходите или чуть с опозданием? Другим специалистам мы по времени, сейчас не знаем. Бастыгы поликлиника бұрастырын көрдіріне кәлбет жон бары әйіғастық түғыны алылар дембелі дәтілер. Олырын бұ детскі деленіне ғара электронны өчірат үлелі әбеті біт. Сорық түрек бүттер 400 частырын өчіраттан тұралар. По очереди заходите, все. Конечно, без очереди ходите. Живая очередь, да? Конечно. Просто очередь, тут усвоен на данный. Он без очереди кидает на данный. Он там кидает на баха, со сердца в останеке гаста, а он лахтура. Конечно, будет баха. Теперь же в здравоохранении проект бар бейхе, он был на беге сайын работ, баратурор. Тоже так на бирик кихл, он ног жарк тенам баран битан халлар, он ног батах кулади. Олег был на брастер, гистрелер, постоянно я гас плохтахтар. Рахтарга, Олег был на ичулене беге да салгахпат.